bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw sumsa shim lu mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai kyu hpyi ya nat nngai law. Dai ni November shata 28 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata Kuptung ta rum 13 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na sa ga bandung du na lamang hte, hpaji ningli hkaja ga i lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte, hpang shachyum yu ngwi sharawng makawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Awjaw Stephen Labang Nawtawng hku nna Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Luka kabu gara shiga, daw kaba 21, daw kaji 20 kaw na 28 du hkra. Dai shaloi, jan shata shagan ni hta lamik kumla dan pru na rai nga ai. Namuk tara hte hka panglai ni a wu kadu ai nsen majaw, ga ntsa e mung masha amyu ni myit mau ai hte rut tsang hkrum na mara ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai jaju mungga hta, Madu Karai Kasang bai du sa wa na ten hta byin wa na ni hpe tau nau nna tsun da ai lam rai nga ai. Mahte a kabu gara shiga, daw kaba 24, daw kaji 29 kaw asan sha tsun da nga ai. Jan gaw ni mat wa nna, shata mung n htoi mat na rai ai. Shagan ni mung lamu de na di hkrat mat nna, sumsing lamu a atsam ni gaw gari wa na ma ai, nga nna ka da nga ai. Anhte shata shagan n mu ai shana nsin kata kaw madu hkrai sha nga hkawm yang pyi, hkrit chye nga ga ai. Jan ni mat wa, shata mung n htoi mat, shagan ni mung di hkrat wa rai yang gaw, nang ngai n nga yawng hkrit kajawng taw nga na rai nga ga ai. Shagan ni di hkrat wa jang, mungkan ga gaw hten za mat na rai nga ai. Hpa na ta nga yang, shagan ngu ai gaw, nkau mi jan ram kaba nna, nkau mi jan hta pyi grau kaba nga ai. Jan gaw mungkan hta htam latsa ai jahku kaba nga ai. Ndai ni gaw jahtum e byin wa na ni hpe shadum da ai lam rai nga ai. Hkrit hpa ni gade wa byin pru wa na rai tim, Madu gaw, shum hkrit mu, nga nna tsun da nga ai. Madu Karai Kasang gaw, Chyum laika hta, shum hkrit mu ngu ai, 365 lang tsun da ai lam hpe chye lu nga ga ai. Lachyum gaw, laning mi hta 365 ya nga ai majaw, shani shagu Madu hte hkawm sa nga yang, hpa hkrit na lam n nga ai ngu ai lam rai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte ni sak hkrung hkawm sa nga ai ahkying aten hta, Madu hte rau hkawm sa na gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Anhte a shani shagu na bungli bungsi ni hta, Madu n lawm ai hku galaw hkawm sa ai lam ni law law nga wa jang, anhte ni galaw hkawm sa ai lam ni awng dang ai lam n lu ai sha n-ga, Madu hte grau nna tsan ai de du mat wa chye nga ga ai. Madu n lawm ai lam ngu ai gaw, masha shada, n chye tsawra matsan dum hkat, dip lu dip sha hkat, zingri zingrat galaw hkat, matai dawk hkat re lam ni rai nga ai. N kaja ai lam ni chye nga ninglen, n koi gam lu na, galaw kau rai nga chye nga ga ai. Mungkan ga e sak hkrung hkawm sa nga yang, mai kaja ai lam ni, Madu ra sharawng ai lam ni, n hkan sa yang gaw, Madu du sa ai ten ni hta byin pru wa ai hkrit hpa ni hpe mu jang, sumsing lamu de du na matu, hpa mung n galaw da shi ai hpe myit dum nna, hkrit kajawng taw nga na rai nga ga ai. Dai majaw, sak hkrung hkawm sa nga ai ten hta, Karai Kasang hpe tsawra ai zawn, masha shada da tsawra hkungga hkat let, shani shagu Madu hte rau hkawm sa ai a marang e, hpang na prat a matu, tau nau nna hkyen lajang da nga ga. Shi Madu hte hkawm sa ai a marang e, hkrit hpa mahkra hta na shi hkye moi la na rai nga ai. Madu Yesu gaw hkum hkrit mu nga nna kahtap gala tsun taw nga ai. Anhte a ahkying ten shagu, shani shagu, shata shagu, shaning shagu, Madu Karai Kasang hte rau hkawm sa ai ni byin tai hkra shakut nga ga. Madu Karai Kasang hte rau hkawm sa ai a marang e, ndai mungkan ga hta galaw hkawm sa ai ni, awng dang ai lam lu la ai n-ga, sumsing mungdan e mung, nu Maria san pra ai ni hte rau hpan wa ningsang Karai Kasang hpe shakawn kungdawn lu ai ni byin tai wa na rai nga ga ai. Dai rai majaw, anhte sak hkrung hkawm sa nga ai lam hta, shi hte rau hkawm sa ai marang e, mungkan ga na sali wunli ni lu ai sha n-ga, sumsing na sali wunli mung anhte lu da na rai nga ga ai. Dai majaw, Madu Karai Kasang hpe manoi manat nna sak hkrung hkawm sa nga ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u Sha matut nna, Wa Jau, Doctor Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Wunpawng myu sha ni a ninggaw jan, nsin kata htoi hkra nan ya sai, tengman lam hpe magap da n mai, nhtoi hta e yawng dan pru na rai. Ndai lang na ga san ga tai hta, shawng de Manmaw Saradaw Sasana Namlim Pa Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn, Hpaga Rai mare kaw nga lai mat wa nna ya, Myitkyina Saradaw Sasana Mungkawng Jau Ginwang, Namsheng mare lawk masum kaw bai shanu nga let, Kanbau bungli a majaw, Pangwa ginra, Anghkaw bum kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra a ga san hpe htai ya nna, nang grai hkawm ai e. Tinang a salu salat n-gun atsam hte lu tam la sai gumhpraw hpe htam shi alu shawng sak jaw bang la nna, dum nta masha ni hpang de bai shagun jaw ai. Dum nta masha ni dai shagun jaw ai gumhpraw lu la jang, shanhte na lata hta du sai gumhpraw hpe htam shi kalang bai matut kahtap bang ra ai kun? E, Hkawn Ra e, nang hkum nan salu salat hte shakut nna Karai Kasang shaman ya ai ja gumhpraw kaw na htam shi, kaw na htam mi hpe nang jaw sai. Na nta, taw buga de nga ai na nta masha ni gaw nang hta kam shamyet nna, nang shagun ya hpe she lu sha taw nga ai re majaw, htam shi gaw kalang bai n jaw ra sai gaw e. Rai timung, shanhte shawang tsawra myit hte alu bang ai gaw kaga le i, htam shi kahtap bang, kahtap bang gaw n ra ai gaw, na gumhpraw re ai majaw, n bang ra ai yaw. Ndai lang na ga san ga tai hta, December shata 9, Madu Yesu shangai chyinghkai wa ai masat dingsat, Christmas poi hpe galaw ai shaloi, lang ai Santa Claus hte marau hpun ni a lachyum hpe tsun dan rit. Santa Claus ngu ai mying gaw Dutch ga Sinterklaas ngu ai kaw na re da. Myen ga byin n re i. English hku bai tsun tsun rai jang gaw, Santa Claus bai nga wa, Santa ngu gaw san pra ai, Claus ngu gaw shi mying rai nga. Madu a shaning 300 daram kaw e nga lai wa ai, Wa Saradaw San Nicholas hpe shi a mying hpe la ai re. Shi gaw, Saradaw gaw grai lu su ai kanu yan kawa kundung hku kaw na re. Dai majaw shi gaw matsan mayan ni, kaji kadun re ni hpe galoi mung kawan katsan nna, kumhpaw kumhpa jaw karum shingtau ai. Dai hpe la nna, Santa Claus ngu Christmas kaw lang wa ai re. Ya, marau hpun hte seng nna gaw, Madu Yesu a wudang hpe shadum ya ai. Shinggyim masha npawt kanu kawa Adam yan Ewa gaw, Satan e gunglau ai hpe hkrum nna, hkum da ai Eden sun ka-ang na hpun kaw na namsi hpe di sha sai majaw, shinggyim masha aru arat yawng gaw dagam dala hkrum saga ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga ngu ai Yesu Hkristu a mying shingteng hte hkumhkrang dagraw la nna, Karai Kasang hkang da ai tara lam hpe e kangka hkan shadik let, hpun wudang hta si hkam sai. Hpung shingkang hte si ai kaw nna bai hkrung rawt wa ai hte, anhte shinggyim masha yawng hpe mung, htani htana asak a chyinghka hpaw da ya sai, ngu ai lachyum re. Eden sun kaw na, sun ka-ang na hpun, anhte hpe mara galaw shangun ai hpun, Kalwari kawng e jun da ai hpun, anhte hpe asak jaw ai, Kalwari kawng na asak jaw ai wudang hpun, dai hpe shadum ya re, ngu nna htai ya nngai. Bai masum ngu na ga san e, jau tai ai hpang, jau prat gade ning na jang she, sara daw shatai ai kun da? Sara daw tai ai gade ning na jang she, kardinal tai ai kun da? Kardinal magam gade ning gun hpai ai shaloi she, sara byin mai tai ai kun da? Sasana langai mi hta, sara daw sasana langai mi hta, sara daw si mat ai, shing n rai hkring sa mat ai shaloi, jau aya hkam la sai, manga ning na sai, manga ning a lahta na jau langai ngai, htap htuk ai jau langai ngai hpe lata dang da ya ai, sara daw hku nna lata dang da ya ai. Rai timung, manga ning gaw mahkrum madup nga ra i? Kardinal ngu ai hpe gaw, wa sara byin shi hku nna yu nna ra ai kaw, masha sara daw hta hkan nna, yu nna she jaw ai. Gade ning na jang ngu ai n re ai. Bai na, kardinal ni gaw, sara daw hte kardinal ni gaw, asak 75 ning hpring jang, wa sara byin e, ya gaw ngai bungli kaw na hkring sa na, ngu nna, hkring sa laika bang nna hkring mai ai da. Rai timung, sara byin tai na matu gaw, sara daw, shing n rai kardinal, asak 80 ning du hkra, lata la hkrum mai ai. Dai mung i, atsam rawng ai Karai Kasang ra sharawng ai rai yang gaw, asak 80 rai n du yang gaw, sara byin mai tai ai hku rai nga. Daram nga jang gaw, grai ladam lada sai i. Ndai lang na, ga san ga htai hta, Rili jau ginwang, Loi Lung sara ninghtawn, Wuten Pa mare kaw shanu nga ai, Salang Pita Zinghtung Awng a ga san. Catholic nawku hpung hta laban shani e kyu hpyi woi ai wa, hpung sara n rai yang, kabu gara Chyum laika hpe mai hti mai htai dan ai kun da? Laban shani nawku daw jau ai, nawku jawng kaw nawku daw jau ai gaw, misa hkungga hpa rai nga ai. Jau n nga ai, i, wa jau ning n nga ai, n du ai shara hkan, tara hkaw sara ni, kabu gara shiga hpe hti dan, htai dan ra ai. Dai shanhte hpe jau ni lit jaw da chyalu re ai. Kalang lang sara ni, sarama ni, salang ni, htuk dum ai, chyum mungga hpe atsawm chye ai, langai ngai nga ai rai yang mung, shanhte hpe hti shangun, htai shangun mai nga ai. Ahkyak ai gaw, nawku hpung masha ni, nawku hpung matsun ai hpe e atsawm sha hkan ra ai, hpung masha ni hpe myit n mai kataw shangun ai. Kalang lang byin chye ai gaw, dai zawn rai nna, mungga hti nna mungga hkaw ai shaloi, hpung masha ni aput angun wa nga wa chye ai i, hpung masha ni myit kataw wa chye ai, dai n byin hkra, jau n nga ai shara kaw, lit nga ai sara ni, sara num ni, grai sadi ai hte lit la let, mungga hti, mungga htawn ai hpe galaw ra ai. San ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na, RVA a nsen hkam madat ga. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An a hpaji ningli hkaja lamang hpe hkam madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa ni, anhte Wunpawng myu sha ni chyeju dum poi, nlung nnan sha poi hpe, November shata hta, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai masat kumla hku, chyeju dum poi hte nlung nnan sha poi lamang ni hpe galaw nga ga ai. Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 9 hta shawng nga ai nsi naisi yawng hta na, Karai Kasang hpe hkungga let nawng jau ya u. Moi ji woi ji wa ni a prat kaw nna, htawng seng mangai chya, mangai ngai wa ai ten, mam dan mam tup, mam kabye ai bungli ni galaw nna, Yisun hkauna kaw nna nsi naisi, gumgyin majap shaba, shapmaw shapmai hkum hkra dan la nhtawm, nlung nnan sha poi galaw ai lam gaw, ya dai ni a ten du hkra rai nga ai. Shaning chying galaw shagu nna magam bungli ni hpe kabu gara let, nta langai hte langai, mare langai hte langai, mam bum mam dup mam dan ga saw ga la ai gaw, tsawm htap la ai Wunpawng amyu sha ni a hkrinhtawng mung rai nga ai. Israela amyu masha ni Egutu mung hta mayam prat kaw na lawt lu ai hpang, Hkanan mung de shang wa ai shaloi, Karai Kasang gaw Mawshe hpe, Israela kashu kasha ni chyoi pra ai Karai Kasang hpe chyeju dum ai masat kumla hku nna galaw na matu hkang da sai lam rai nga ai. Rai nna, shawng nga ai nsi naisi gaw, chyeju dum poi galaw na matu madi madun ai lam rai nga ai. Jaw Jau laika, daw kaba 23 kaji 10 kaw nna 11 hta, ngai nanhte hpe jaw ai mung de nanhte du nna, shawng dan hpang ai hkauling hkinjawng wa hpang de la wa na rai myit dai. Nanhte a kumhpa hkap la ra hkra, hkinjawng wa laban nhtoi hpang shani, dai hkauling hpe Karai Kasang a man e n wat na rai ma ai. Shiga majan nu wa ni, chyeju dum poi hpe yi sun hkauna nai mam ni shu la dan la lu ai majaw, chyeju shakawn ai sha n-ga, kaga shaman chyeju law law hkam la lu ai a majaw mung, galaw ai lam rai nga ai. American ni htunghking hku galaw ai lam langai hta chyeju dum poi mung lawm nga ai. American gumsam makam usa wa Abraham Lincoln gaw 1863 November 3 na bat hpang 4 ya hpe chyeju dum poi ngu nna tara shang masat ya sai lam chye lu ai. Ndai shani na lamang ni hta dinghku masha ni, nawku hpung masha ni rau kanawn mazum kahkyin gumjin nna, Karai Kasang hpe awlaw chyeju dum shakawn shagrau ai shani mung rai nga ai. Shiga majan nu wa ni, Karai Kasang gaw ga kaw nna pru wa ai nsi naisi hpe shaman chyeju jaw ya sai hte maren, shi hpe chyeju dum masat masa galaw ai hkungga mung rai nga ai. Ndai mangai ta aten hta matsu maroi ga hte ginru ginsa hku hkan nna, nlung nnan sha poi hte shat nnan sha poi ngu matsun let galaw nga ga ai. Mungkan byin ra ntsa hta tu matu ru maru mahkra hpe gawn yu dat ai shaloi, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hte Hebre masha ni gaw matsu maroi hpe tsun shaga nhtawm, ngam nga ai mungdan masha ni ginru ginsa aga hpe shaga ai lam mu lu ai. Dai re ai majaw, ginru ginsa aga shaga ai mungdan shinggyim masha ni shat nnan sha chyeju dum poi galaw nga ma ai. Shiga majan nu wa ni, nlung nnan sha ai ngu ai gaw, hka hte tsing shatut la ai hkai nmai hpe madung n dat ai. Yi kaw nna pru ai hkai ningmai gaw, jan marang hte shatut shatu ai hkai ningmai rai nga ai. Dai re ai majaw, yi ngu ai gaw, matsu maroi ga rai nna, hkauna ngu ai gaw, ginru ginsa ga rai nga ai. Nlung nnan sha poi hpe dingdung hte sinna mying ai shara hkan galaw nna, yi kaw nna shu la ai naimam ni hpe madung sung lang ai. Shiga majan nu wa ni, nlung nnan sha ai hpe hkrup mara masha hte jatsam masha ni, hkrup mara lusha sha ai ni hte galaw n mai nga ai. Matsu maroi hte hkrak galaw lu ai rai yang she, chyeju wunli ni hkam la lu na rai nga ga ai. Dai re ai majaw, shiga majan nu wa ni, ndai htawng seng mangai ta aten hta, chyeju dum poi hte nlung nnan sha poi galaw ai a marang e, kamsham ai hpung masha shagu, tinang hkam la lu sai shaman chyeju hpe sawn sumru yu let, ndai htawng seng mangai ta aten hta, chyeju dum poi hte nlung nnan sha poi lamang galaw ai a marang e, hpung masha shagu hkam la lu sai shaman chyeju hpe sawn sumru yu nna, tinang lu la sai ahkying aten shabrai, atsam chyeju kumla ni hpe sak jaw nna, Karai Kasang hpe kabu awlaw shangun ai chyeju shakawn hkungga nawng jau chye ai ni byin lu hkra shakut sa wa ga. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Myitkyina jaw ginwang, Myitkyina muklum du mare kaw shanung ai salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, Karai Kasang mu gun ai ni yawng, hpyen sharu shatsang ai lam n hkrum u ga, ngwipyaw hkam kaja ai hte Karai magam hta san seng san pra ai hte gun hpai lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau seng let na sara ninghtawng, Hpalen mare kaw shanung nga ai Cecilia Maran Hkawn Naw gaw, tsawra ai RVA shiga shapoi ya nga ai magam gun ni hpe mung chyeju dum ai, shani shagu na Karai mungga garan kachyan ya ai hte madat hkam la let, shani shagu na mai kaja sak hkrung hkawm sa lu ai hte, shahpyit mara ni hpe mung koi yen kau lu hkra, mungga hte hkawm sa lu ai majaw, magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja ra mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. RVA nsen shapoi dap mung tutnawng e agring nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de, Manmaw Sara Daw Sasana Namlim Ba Jau Aseng, Munglu sara ninghtawng Hpaga Rai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw Sasana Mugawng Jau ginwang Namsheng mare lawk 3 kaw bai wa shanu nga let e, Ganbaw magam bungli a majaw pawng wa ginra kaw du taw nga ai Magdalena lasang kaw na gaw, shawng nnan Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai, RVA magam gun ni hte RVA shiga hpe madat hkam la nga ai, nu wa mungchying masha ni yawng ngwipyaw hkam ja ra mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. N chye n chyang gawng kya ai wa gaw rai nga nngai, rai timung, ngai gawng kya ai zawn yawng mung ra rawng gawng kya ai gaw, kadai hta mung byin chye ai. Anhte mare buga sara hkan e nawku jawng nga ai rai timung, nawku hpung masha n law ai majaw kun? N rai yang, woi awn na sara, sara num ni n law ai majaw kun? N chye ai. Kalang marang wa jau ni du nna, kaga de nawku misa nawng mat jang, dai mare hta nawku jawng dung ai lam n nga mat mat rai byin ai. Ngai mu mada lu ai hku nga yang gaw, wa jau ni misa hkungga nawng ai de n lu sa ang, n lu du ang ai rai yang gaw, mare kaw ngam nga nna, kaga mare na nawku jawng de n lu sa ai ni a matu, woi awn na sara, sara num ni wa n nga timung, nawku jawng chyinghka tsaw sha gaw hpaw da ya yang kaja na re ngu mu mada lu ai. Laban shani dai mare kaw nawku nga ai mung n chye, laban re majaw nawku jawng de magam bungli galaw hkam ai ni sa ai shaloi gaw, nawku jawng gaw chyinghka la taw rai, hpa byin ai hku re mung n chye, akyu hpyi la nna, laban alu ni bang da rai wa na mung, nawku jawng chyinghka nhpaw rai byin taw chye ai. Ahkyak ai lam ni hpe nawku jawng chyinghka shawng e ka shakap nna, madun da, tsun dan da rai yang mung, htup manu na re ngu mu mada lu ai hpe, ndai ram mi garan kachyan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp lawk 4 kaw shanung nga ai Asumta Tangpau Lumban gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum ai. Machyi hkrum myit kaji ai ten n-gun jaw, karum la sai, tsawra ai manang ni rai nga ai, Sara Num Gareng Hkawn Ra, Sara Num Hkawn Set hte Manmaw kaw nga ai kanau, Shampu dum nta masha ni yawng hpe chyeju dum nngai. Du nga ai shara hta e, ngwipyaw hkam kaja ai hte hkawm sa lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya madun nna, Mama Mary John Malay Lum Ai shana ya na, yu ngwi mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yu ngwi shadang Lahpai Laja shangwi shapyaw da ai. Nu yan wa a chyeju ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Sebru Yang kaw shanung nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, lai wa sai ten hta n nga mat wa sai jinghku jingyu ni a wenyi ni hte ngarai di goi akyu hpyi ya na matu, ra sharawng nga ai wenyi ni yawng a matu Wa Karai Kasang a sumsing mungdan hta ngwipyaw ai hte ban sa nga u ga. Bai Hkyuk Htawng Tsi Rung Hkan CC hkam la nga ai ni hte zingri zingrat hkrum nga ai ni yawng mung, Karai Kasang a chyeju hte hkam kaja wa ai hte alawan sha lawt kawt wa lu ai chyeju atsam ni lu la u ga matu laksan akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadawng mare lawk 1 kaw shanung nga nna ya, Miwa mung Hpungchawn Jau Ginwang Pusa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn ai. Ngai hpe ra n rawng hkra, lam amyu myu hku karum di shadaw la sai, Miwa Janghkawng kaw shanung nga ai, agu hte arat dum nta masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, tut e shanhte yaw shada lam ni awng dang ai chyeju ni hkam la lu ga matu, kyu hpyi karum dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Aseng Maria Sara Ninghtawn Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Hpunggung kaw du taw nga ai Rita Bausang Bawk Pa gaw, ya ten myu hte mungdan a matu, ningbaw ningla ni byin tai wa na rai nga ai, laika hpaji sharin taw nga ai ramma shayi shadang sha ni, tinang a hpaji hparat lam hpe ngut kre ai du hkra sharin hkaja la lu mu ga, akyu rawng ai ningbaw ningla kaja ni mung byin tai wa lu mu ga matu, n-gun jaw akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Pa Jau Aseng, Munglu Sara Ninghtawn, Baga Rai mare kaw nga lai wa nna, ya Mugawng Jau Aseng, Namsheng mare kaw shanung nga let, kanbau bungli a majaw Pangwa ginra Anghkaw bum hta bai du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, n nga mat sai, yu ngwi shayi shadang ni, sumla hkrung shayi shadang ni a wenyi ni, Karai Wa a mungdan hta ngwipyaw kaw ban sa nga mu ga matu, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum Jau Aseng Tsi Rung Wang kaw shanung nga nna, ya Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Karai chyeju hpe shakawn ai, ya ten mare buga nkau mi hta majan byin ai a majaw, Dum nta hpe yen kau let, hpyen yen yen hkawm nga ai myu sha ni, Karai Wa makawp maga ya ai, shimlum ya ai chyeju ni lu la u ga. Lwan dik ai hku mungdan ngwipyaw simsa wa ai hte, tinang dum nta, htingput htingra de bai wa nga lu ai ahkaw ahkang chyeju ni hkam la lu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Jangma Bawk Ja laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Nu yan Wa a chyeju ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Moi ji nat jaw jau ai prat kaw na, nu yan wa hpe hpan wa garai lam madun ya, ji nat jaw ai ningsin kaw na nhtoi hkri lu la, wa garai a chyeju nan rai na. Rai ru yak jam jau ai prat kaw na, matsan mayang anau ni hpe bau maga wa, myi sa yi wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, nu gaw ga gun wa gaw hpung chyum ai. Hpaji sharin ai mungdan, kaw rawn kaw htawn karen htaw htawm ra, mungdan masa hkunlam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mung woi la, nu hte anau ni hkrai karen nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jau prat a hkunlam tawn ai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Rai ru yak jam jau ai prat kaw na, matsan mayan anau ni hpe bau maga wa, myi sa yi wa shama kaw hkrai yang ai kaba sai, nu gaw ga gun wa gaw hpung chyum ai. Hpaji sharin ai mungdan, kaw rawn kaw htawn karen htaw htawm ra, mungdan masa hkunlam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mung woi la, nu hte anau ni hkrai karen nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jau prat a hkunlam tawn ai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Hpaji sharin ai mungdan, kaw rawn kaw htawn karen htaw htawm ra, mungdan masa hkunlam ga maga, tsawra chyinghkai wa hpe mung woi la, nu hte anau ni hkrai karen nna, ngai hpakan seng maw ga de yu sai. Nu yan wa a chyeju ni hpe ngai dum ai, matsan jam jau prat a hkunlam tawn ai wa lu sai, nu yan wa e chyeju kaba sai, nu yan wa e chyeju kaba sai, nu yan wa e chyeju kaba sai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.